Tini tamni bagwi kuthumlaina nangkha, tamni bagwi chwng tini o nini Mandwi Town Hall o chwng kok salaina nangkha. Aboni twinai chwng cherlainai, chwng sal kwdwkma romwi chini Tiprasa rok, Tiprasa bwsarok, Tipra hani bwsarok, chini nangmani, chini uansukmani twi se chwng koklam salaina nango. Haini bagwi oro banner o swijak tongo, Tiprasa thansani yapri. O Tiprasa thansani yapri chwng tam bagwi nangkha? Chwng kwbang kok bwskang sal lai thanai sal rogo nukha. Kami amchai rogo jekhane sekhane chini bororok belai tekto manjak. Chwng orai porai wngwi tongjak. Chwng manthai sokthai theke bonchito wngwi tongjak. Chini Tiprasa rok tamo chwng nai? O nai tong phano chwng sothik jaga, sothik manwi, sothik manthai chwng manya wngwi tongo. Haini bagwi chwng tini baro bar Tiprasa thansani yapri chwng chengjakha. Bwskango tei pasta hai program ano naisingwi tongo. North District, tai Unakoti, tai Dhalai. O jaga o tei pasta jaga o chini Tiprasa thansani yapri panda naisinglai tongo. Ang pailaiya. Aboni bagwi borokno jora ri manya, sudu kaiba tabuk se jora selection wngkha. Tam bagwi hwnkhe belai nangkukmani kokno khnana bagwi, kok chapnani bagwi chini National Liberation Front of Tripura 2024, 4 tarik September, chwng India government, Tripura state government bai agreement khe phaimani yagulo chwng tini chini Tiprasani bagwi nai o chapjaya chapnani, thansa ero thansa khlainani, chini manthaino chwng soi soi jaga o twlangwi bagwi mannani tei sannani bagwi chwng tini Tiprasa thansani yaprino chwng ma chengkha. Phaidi, norok ang abono koinai, norok ang kisa phainani lai thangkha. Phungni simi phaina sinjak rok kwbangma tongwi tongphana. Tinini panda oro Mandoi Stadium playground o se khainani tongmani. Hai phano chwng chini committee rok bai salai nai. Satungni jora, masing phano satungni jorani bagwi nai, a jaga saya taya tangna nango, tangna khe belai expenditure bangnai. Hwnwi nai, abono uansuk lai nai, chwng tini o town hall o, o pandano chini committee rok khlai kha, ano proposal rw kha, khlai di hwnwi ang borokno sao maya ulo, oro selection khlai kha. Thanai 7 tarik, gono chwng o program no chengna tongmani, hai phano, o 7 tarik ni swkang ang Delhi o MSA rok bai meeting tongmani bagwi nai ang ma thangkha, cover da khaimano manya hwnwi nai chwng o 7 tarik ni program no postpone khainai tini o 11 tarik Mandoi Town Hall nogo tini nirokni bwskango ang nirok bai kok sanani jora mankha, aboni bagwi paiphiya hambai bwskang salogo. Obo hai kheno, oboni slai tei kaham khe uansukmani bising phinai, sara Tripura bepi, chwng kok ma pinai. Chini Tiprasa, Tiprani bwsa, chwng thansa mangnai. Thansa tongkhai se chini manthaino chwng mannai. Thansa kwrwi wngkha hwnkhe chwng nasilai bangwi tongnai, hamjaklaima kwrwi wngwi tongnai. Haini bagwi joto takhuk tei bukhuk song nirok tini jora phainai, norokno ang tei waisa dibor kwthangni jora rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang paiphiya hambai ma yapharo, tini norok oro hall jaga jaga phaimani bagwi nai. Phaidi, ang bwskango sudo MSA meeting ni bagwi simi thangmani ya, chini international fund, je fund ni bagwi kaisa ano invite khlaikha, je phai malai phaidi hinwi nai meeting ringkha borok, o meeting o ang thang manjagwi kha. A jagao borok je company through de international ni fund bai je nok tangnani, je chukya nukhungno nok tangwi rwnani bagwi nai kaisa scheme tongo, o scheme no twi nai chwng achugwi salaikha. Tin dophai chwng salaikha, a jaga borok security money sanmani bagwi nai chwng abono finalize khlai maliya. Chini thani kisa abo phan soksuyani bagwi o dino chwng final khaiya. Hai phano muthubwi kabwi phaikha, jahate abo buini yapha thangyani bagwi nai, buini yapha thangkhe chini je Tiprasa dopharok, Tiprasa takhuksong bukhuksong maya dengjak bono hwnwi nai. Aboni bagwi leadership, protekta Tiprasa leader rokno ang obono koina muchungo. Jekhane sekhane chwng tamo nugwi tong, walaimani se nugo. Kaisa organization nai nai di, sejalaimani se chwng nugo. Kaisa MDC, MLA wala laio. Chini lukurok tamo khlai, election phaikhai, vote dilai pass khlai rohorjago. Kintu vote pai thangkha hwnkhe kebo phai swng phaiya. Bukhuk, nwng tamo nang? Takhuk, nini tamo biyal tong? Chagra, nwng phuru bata da mankha? Kebo swng phainai kwrwi. Haini bagwi chwng chini National Liberation Front of Tripura chwng yapri seka, yapri sebwi thanai, Tiprasani bagwi chwng samung tangwi thanai, Tiprasa thansani yaprino sara Tripura bipino chwng jahate sanai, chwng thansa khainani chesta khlainai. Chini hamjakmani, chini naharmung chwng bwskango tubui phainai. Chini obosi chwng tang nangkugwi tongo. Ang kono leaders ba political party no sejai kok samaya. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe nangkukmani jorao chwng ma sao. Chini Tiprasarok sudo vote ni malik simi tongwi tongnai, vote kaisa rwui nai, o vote ni bahut mulloban tongo. O vote nono hari rwbo mano, nono chendi bo mano, nono kwplai bo khai mano. Haini bagwi chwng tiyar ma tongnai, phainai chongmani rogo. Obo hai thokai neta chwng nangya. Obo hai chengra neta chwng nangya. Obo hai batpar neta no chwng tei nangliya. Chwng grassroots level theke se chwng ma swnamnai, neta ma swnamnai, je lukuno hamjaknai, bono se chwng neta ma chonglainai. Abo se chini naharmung. Chwng sal kwbangma romwi phataro thangwi tongmani, ahini chengra phaljakna bagwi thangya. Nwng je kono political party o thangdi, nono kebo mana khaiya. Phiyaba nwng nini Tiprasano ta pokdi. Tiprasa netarok Tiprasano ta pokdi. Nini bwsa bwtwi English medium porina muchung twino kami amchaini lukurok, bini bwsa bwtwi rokbo English medium porina muchungo. Nwng AC gari kai gurima twino kamini lukurokbo kai beraina muchungo. Nwng abo muitu ma narwnai. Phaidi tini, oro jara phainirok, norok joto kha baksa, kok baksa, Tiprasa thansani yapri. Kami amchaio thangwi nai, ma salainai, ma nuhurlainai, thansani yapri se chini nangkukmani, thansani yapri kwrwi hwnkha khe chwng mungsa manya hai se. Chwng sejalaio, naselaio, bulaio, toklaio. Chwng nugwi tongo tabuk chini press media takhuksong, borok bwswk sakno attotek khlainai, jekheno sekheno thangwi nai, Tiprasani jwngjal biyalno borok nugwi tongo borokno. Borokno je jaga cover khaina thangkha hwnkhe borokno buo, borokno sejalaio. Onek neta tongo, press media rokno, chini Tiprasa media rokno 500 takani media ni porjonto bengai laio. Bo 500 takani ya, bo 500 lakh ni malik ni se chongdi. Tamni bagwi hwnkhe Tiprasa media kwrwi hwnkhe jekheno sekheno je tabuk nugwi tongmani, chwng nuglak khamun, nini tatangno chwng nuglak khamun, nwng thoki tongmano chwng nuglak khamun, chwng bongni bisingtwi se nugo. Aboni bagwi press media takhuksong, nirok ta kiridi, norokni bwkha bai srai srai khe nai, norok khlai thangdi, kubuni samungno khlai thangdi, kubuni samungno tangwi thangdi. Chwng National Liberation Front of Tripura nirokni logi tongo. Ang tini o holo bwchai nirokno kok rio. Ang kok rio. Chini organization kok rio. Chini High Level Monitoring Committee kok rio. Chini Village Development Committee ni borok chwng nokno kok rio. Haini bagwi joto chini youth takhuk songrokno jekhane sekhane norok kami amchaio bahai khe chwng chukya nukhungno chubai man, chwng obo se ma nainai. Tabuk masing sal phaikha, hakrani jora phaikha, kwbangma nukhungno chwng chini Village Development Monitoring Committee ni bisingtwi nai chwng inquiry khlai tongo. Bo nukhung bisi sukya wngwi tongkha, bo nukhung bera kwpla wngwi tongkha, bo nukhung nukhung kwpla wngwi tongkha, watwi phaikhai bo kosto khai thuo, bo nukhung buja kwrwi wngwi tongkha, thunani kosto wngwi tongo. Chwng o nukhung rokno chwng tak survey khai tongo. Chini NGOs rok, chini ani personal kiching song kwbang kuk kom bes borok chubanani bagwi tiyar wngwi tongo. Chubama bisingtwi nai norokno bo tini haino ang chini High Level Monitoring Committee ni Chairman Takhuk Chobanai Debbarmani thani nirokni bagwi, norokni banta jara membership puilangnai rok, norokni bagwi ang kisa presentation twi phaijak, ang abo yapharwi kwlangwi tanai. Abo jodi kai ala kwlai tongphano kok ta banglai di, next o list submit khaidi mannai. Tini je oro phainai rok jodi kobe membership kwrwi wngwi tongkho hwnkhe membership khlaidi, norokni bagwi bo phai sok phainai, automatically nok nogo thangwi sogwinai. Abo ani kok, ang nirokno kok rio. Tini nahai salo ang nirokni bwskango bwchak phaimani, ang nirokno tatal sanani bagwi phaiya. Nirokni bagwi ang nangkhai jekhane sekhane thangwi nai, office adalot guriwi nai, nirokni manthano sanwi norokno ang kuchukna chesta khlainai. Obo se nirokni thani ang tini kok hwnna bagwi phaio. Chwng nukha kwbangma sal chini lukurok sudu sal phaikha hwnkhe chwng tamo man, tamo nuk, chwng nugwi mano. Tini o kok kubui rok sakha hwnkhe baksa political party rok ano chajak wngwi mano, kintu ang abono kiriya. Ang Prosenjit Debbarma haste pha kiriya, National Liberation Front of Tripura ni kaisa supremo ang kiriglak. Nirokno kebo kami thangwi lama rogo norokno begai khai chini palno sadi, ani pallok ano sahornai, bini proti tamo khai man ang nainai. Oro chwng bai chwng bulai, toklai, abo chwng khlaina riglak. Ang agi bo sao, abo bo sao, tini sao. Abo boddo ma khlainai. Nwng kwchak de khlai tong, kuphur de khlai tong, kosom de khlai tong, nainani kok ya. Bo bini muchungo bo khlaina thango. Phiyaba chini nangmani Tiprasa thansani yapri. O Tiprasa thansani yapri no kebo ta pokdi, thansani yapri o phai si phaidi, phaidi, chwng bwskango tamo khlainai, chwng uansugwi nainai. Oro norokno thaijik kisa sai thangkha, bwskango 3 tarik November chwng ang nije kwbang kuk je NGOs kotor kotor nangkukjak adongrok bai ang thang malaikha, Haryana o ang thangkha, chini kiching Mister Dilip Nunisa, agi chwng bai baksa tongo, Dimasa bo hwnkhe Dilip Nunisa, Dimasa Dima Hasao ni chairman, tei chini tongo logi o Bodoland ni BTC ni tabuk kwtal CEM ni bubayasa Monanjay Budu, bo niji bo ang bai tongo, chwng kwbang kuk NGO rok bai malai, bahai khai North East ni chini Tiprasa rokno manthai sokthai tubui ri man, chwng abo dophai dophai waitham chwng meeting achukha. 3, 4, 5 tarik jora achukha. 6 tarik o hwnkhe chini MSA bai meeting wngkha. MSA bai meeting o bo chwng obono accord no teibo tisakha. O chini je 2024 o accord khe phaimani, o accord no teibo chwng koklam salaikha. Hwnkhe motamoti bwskango agogwi tongo, haini bagwi nirok jotono sai manna, chwng 2024 o chwng dol bwrwi accord khaio. O dol bwrwi bisingo dol sani President and Supremo hwnwi sinijago ano, haste pha hwnwi bo sinijago. Aboni bagwi chwng a dol bwrwi rokbo, dol bwrwi rokno bo ang kobokha, kobokmani yagulo chwng dol tham phaikha, dol tham phainai chini yogo ani quarter o achuk laikha. Je chini government chwngno, sorkar chwngno je kisa package ri rohormani, rang ri rohormani, abono jahate naithok khe baglai manna twinai. Hingkai a jaga achuk laikha, phiyaba dolsa phailiya. O dolsa phaini bagwi chwng dol thangno kaisa decision nakha. Next time o teisa achugwi bahai khe finalize khai mannai, government ni torof theke, sorkar ni torof theke o scheme tei project no submit dati dati no joma ridi hinwi sanwi tongkha. Dati dati joma rikhe se o project rok sanction wngwi nai bo nokhor phai wngnai. Sorkarni kaisa niyom tongo, nini bumung siri khe nini bumung borok thang kainwi ba. Haini bagwi joto takhuk tei bukhuk song norok bujina nangnai, tini norok sudu mannani bagwi phaiya, norok Tiprasa thansani yapri se phaio hwnwi ang khao chongo. Hai phano chini kisa presentation tongo, chini National Liberation Front of Tripura ni wngwi nai, chwng kisa chwngno chubamani bising twi nai, chwng nono tei waisa chubanani bagwi chwng ang tini kisa presentation manwi tubkha. O manwi Durga Puja swkang bakjakna tongmani, chwng time cover khai manliya, time cover khai mani bagwi o manwi no nwng thani pusok manliya. Phaidi joto kami amchaini takhuk tei bukhuk chakra rokno obono ang koboknai, kami amchaio chwng tabuk swlainani jora phai tongkha. Chwng tabuk ta thokijak sidi. Chwng tabuk bwskango se yapri se sidi. Chwng hajar 2000 bai paijak lai nai. Chwng vote riwi rohoro. Kintu o vote 5 bosorni bagwi chwng naisingwi ma tongo. O 5 bosor leo, abo 5 din ya, 5 mas ya, 5 bosor khe belai leo. Abo wansukdi. Chwng kwbangma project submit khaijak tongo o jagao, chini jahate chukjaya nukhung rokno bahai khe tam riman manya, abo jotono chini Village Development Monitoring Committee ni bisingtwi se chwng abo implement khaijaknai. Abo kebo kha twijaknai kok ya, ul swkang wngnai, ul swkang phano ole mankha ang maya hwnwi kha rok ta koilaidi, tini norok bwskango takhuk tei bukhuk chwngno obo nani kobokmung narago, phaidi bwskango. Chongmari phaitwi phaitwi wngwi tongo. O phaitwi phaitwi ni jora norok bo bwkhao ma tongnai. Chwng tei thokijakliya. Chwng tei chini vote no magna khailiya hwnwi norok swmai ma tongnai. Chini vote no soi soi jagao no chwng rinai hwnwi se norok ma wansuknai. Ang jekhane sekhane thangkhai nugo, nirokno oro neta rok phade phai hwnwi ang swngo. Hwnkhe je vote ri rohormani pass wngwi thangmani no nukjak phailiya hinwi sao. Hwnkhe nukjaya hwnkhe bo kaisa election gana khai norok bai nukjakna bagwi phainai. Aphuru norok tam khlainai, ang simi hinwi sadi borokno. I nwng le kaham no borok hinwi sai rw dai se. O vote rina phuru se borokno sikha rina nangnai. O vote ni odhikar no chwng phunugwi rina nangnai. Election jokhon result wngwi paio, o thokai neta rok borok defeat wngwi nai, lekok khe borok kiphilwi rohorna nangnai. Obo se chini swmai, obo se chini naharmung, obo se chini uansukmung. Phaidi, satung ni jora kwbangma hachal samtani phainai rok kiphilna bo nangnai. Aboni bagwi ang tini norokni bwskango bono kobokna bagwi phaio. Tei malainani, tei free discussion bo norok jodi kunu sanani muchung tongkha hwnkhe ang jora rinai, norok ano swngwi mano. Aphuru tamo tamo nokni osubida tong, chwng chini monitoring bisingtwi bo chwng report no collect khai tongo. Chwng next sal logo jahate nangkha hwnkhe chwng teibo thansani yapri phunugwi nai, chini manthai no chwng ma sannai. Obo se chwng tiyar ma tongnai. Obono nirok thani ani kobokmung. Phaidi, jora kolokma romwi chwng belai kheno dukho kosto manjak chini kami amchaini lukurok. Obono ang nokni bwskango ang kha bai khuk bai koina muchungo. Norok nukkhana, 2024 o chini officer rok, chini cadres rok ano proposal rikha. Sir, kami thang, bicycle kaisa se twlangwi maya kami. Chalogwi thang maya, bono cycle no se bali ma twlangwi sao. Hwnkhe o kami bo jaga, mane ang sumorkha chini Chabarai sir no, hwnkhe mwtwi mwtwi jaga sir, abono bahai khe chubalainai. Ang saka ang phaimaya phano, nirok pal